Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады наркотиктӕ зилдух кӕныны ныхмӕ цӕстдарӕг управленийы кусджытӕ раиртӕстой Дзӕуджыхъӕуы наркотиктӕ чи уӕй кодта, ахӕм 36-аздзыд нӕлгоймаг ӕмӕ 40-аздзыд сылгоймаджы. Ссардтой сӕм тыхджын синтетикон наркотик метадон. Зианхӕссӕг буаргъӕд фӕнд кодтой апарахат кӕнын нӕ республикӕйы. Санкт-Петербургӕй уазджытӕ бацардысты Дзӕуджыхъӕуы фысымуӕттӕй иуы. Оперативон сгарӕн мадзӕлтты руаджы фыдгӕнджытӕм ссардтой метадоны 900 дозӕйы. Сусӕгӕвӕрджытӕн наркотик апарахат кӕнын нӕ бантыст. Ныр сӕ ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 228 статьямӕ гӕсгӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбадой дыууын азы онг. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управление куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй дыууын фарӕстӕмӕй 35 маймӕ Цӕгат Ирыстоны уардзӕн тыхджын тӕркъӕвдатӕ. Синоптикты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, республикӕйы кӕндзӕн тыхджын дымгӕ, тӕссаг у ихуардӕй. Цӕугӕдӕтты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн, тӕссаг у сӕ раивылынӕй. Хӕхты ранӕй-рӕтты рацӕудзысты ламидӕттӕ.